Jopiny ma e gweng' ma Migwani e kachung'od bura ma Mwingi West ni kod mor kaluwore kod chenro madhi mbele mar gedo mar apaya mawuok Migwani kadhi Mbondoni. Johala e alworano wacho ni apayano biro bero chenro mag ohala e alworano, ka bende okang' ma kamano dhi bero chenro mag wuoth ne jodak ma alworano. Gedo mar apayano bende koro tudore kod apaya ma Kitui Kibwezi osebedo kochung' kuom kinde malach, ka machiegni ni eka jatend piny William Ruto ne odhi olando ni biro gere, gino ma koro nyomiyo chak gedo mare. Tunafurahia juu inawekwa lami na itatusaidia sana juu tulikuwa tunanunua spares mingi. Sasa hii ile maintenance cost itakuwa imeteremka, na tunafurahia sana juu tunawekewa lami, mambo itakuwa imenyooka na biashara itakuwa imeinuka. Tumeshukuru kwa sababu ya hii barabara na inaendelea na kujengwa, na hii barabara tukiangalia vile iko itatusaidia na itainua business yetu, itakuwa mzuri sana. Hii barabara ikikamilika tutapata mazuri sana. Kwanza tutaweza kupata mboga hata kutoka sehemu za mbali. Najua biashara itainuka kwa sababu malori ambayo yamebeba mboga, nafaka, unga na vitu vingine ambavyo havikuwa vinaweza kufika huku kwa sababu ya barabara kuwa mbaya, sasa zitafika. Sisi kama boda rider tutakuwa tumesaidika sana juu kama ni hata customers watakuwa comfortable, hata vumbi haitakuwa inatushika sana, so tutakuwa sisi kama tumesaidika.